see Flora peatreener Jürgen Henn karika finaalis olete, aga kas läks liiga raskelt täna? Ütleme nii, et Elva, ma arvan, mängis väga hästi, et mulle meeldis, mängisid julgelt, tulid mängima, et selles mõttes üks klassikaline karika mäng, et võib-olla eeldataval nõrgem saab algus värava kätte, meil võib-olla selline mitte päris traditsiooniline koosseis, siis tekib natukene sellist närvilisust ja mäng võib-olla ei jookse nagu nii vabalt, et ei ole nagu tihti sellised mänge mängida ja vastane koduseintes siin tunneb nagu head enesekindlust, neil mäng nagu toimib, et siis et need võivad nagu kulgeda raskelt. Aga mäng tervikuna, kui sa vaatad enda mängijat esitust, jäid rahule või ei jäänud? Ei saa, ma arvan, kõiki ühte patta panna, et kui me võtame näiteks kaks noort, kes tegid siin esimese... No kuidas sa nendega rahul jäid? Neid ma kaitsen surmani, et siin ma ütlen enda kohta midagi, et ma arvan, Kristo sai lõpuks väga hästi sisse, et tema mängis, ma arvan, lõpuks väga hästi. Maksil oli, ütleme, natukene võibolla ärevust oli näha, ütleme niimoodi, et aga Kristo sai, ma arvan, selle väga hästi lõpuks maha ja mängis nagu väga hästi. Ja kogenumad mehed? Need, kes lõpus sisse tulid, ma arvan, et nad muutsid mängu. Selge, aga... Tervikuna, te läksid juhtima esimest korda cirka 80 minutil alles, kaks korda olite kaotusseisus. Oli nagu tunne ka, et äkki lähebki ära? Ütleme nii, et kui Sapi ja Alliku sisse tulid, siis ei olnud. Siis ma arvan, et meil hakkas väga palju momente tekima ja ikkagi tõenäosus oli, et mõne sealt ikkagi peame ära kasutama, et loomulikult natuke närev oli ja selles mõttes tuleb Aue Elvale anda, et nad hoidsid, ma arvan, pinget päris lõpuni üleval, aga jah, ma arvan, et tulemus selles mõttes oli nagu aus ja oluline, ma arvan, et kellel on nagu 90 minuti täitus rohkem ära, vaid see, ma arvan, on tähtis. Mis sa 2-1 peal tundsid, kui 2-1 tuli? Tundsin just pigem, ma arvan, seda, et meeskonda oli vaja rahustada, et nagu ma alguses ütlesin, et siis võib tunduda, et endal, et mänge jooks on vaja midagi hakkada täiesti teistmoodi tegema, kiiremini rünnakule uhama ja nii edasi, et võibolla oma siis ülesannetest midagi veel nagu ekstra tegema, aga tegelikult nende tihti peale on vaja just nagu meeskonda rahustada ja tuua nagu rahu. Kui oluline üldse on karika võit just selles plaanis, et see on ainus karikas, mis praegu ei ole Flora käes, et kas kui võtame järjest, on ka oluline liigamäng ja oluline karikamäng karika finaali, siis kummale rõhu paned? Nii on väga raske sulle vastata, et sisimas ma tahan nagu kindlasti karikat võita, nagu sa ütlesid, see on meil puudu, see 2018 finaalis, me jäime Levadial alla, et me tahame kindlasti seda nagu enda kätte saada, et ma arvan, et eks me siis peame, ma arvan, proovima, kui selline olukord tekiks, et mõlema ikkagi võidu järgi minna 100%. Selge, aitäh sulle ja edu!